Di baterai ini. Coba baterainya minta. Wow, ada obeng. Nih coba. Nggak ada baterainya, pakai baterai jam. Nah tuh. Wih. Wah. Pakai dulu, dipasin dulu sama mukanya. Coba. Coba. Dedek coba lihat. Coba lihat. Muka matanya kelihatan nggak? Kelihatan nggak? Coba lihat bundanya. Wah. Ini lebih awet ini. Lebih awet. Nah, Dede jadi robot. Yang ini nggak di unboxing. Ini dipencet nih. Tuh diajarin sama Ayah tuh cara pencetnya tuh. Nih, coba ini mau dibuka nggak? Hah? Oh, dia belajar dulu itu. Nah, Itu kan Dede udah beli tuh, apaan sih, superhero apa? ini yang ini mah Marvel. Ini iya. Oh, ada Superman-nya. Iya. Alhamdulillah ya Allah. Tuh, itu sama kayak si Hulk noh. Iya bisa nyala. Ibrot, bilang apa? Bunda enggak. Ama Dede. Syurang. Itu siapa itu namanya? Dokter apa? Hah? Ini namanya siapa? Superman. Kok dokter? Bukan, ada yang dokter itu Nih, loh. Wah, aku nggak nyala. Oh, habis. Ya, baterainya. Ini aja deh tadi nyala terus Superman. Nih. Wah, Captain America lagi. Bagusan yang kemarin. Kemalan yang kemarin ini. Emang ya? Iyalah, kemarin isinya emang berapa? Ini isinya banyak.